Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем яланах нумай. Вирус инфекцисемпе чирлекен ҫынсем юлашки вӑхӑтра нумайланчӗҫ. Хамӑра чир-чӗртен упрамашкӑн вӑхӑтра прививка тума сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Енре иммунизаци эрни пуҫланать. Ӑна мӗнле шайра ирттерме хатӗрленнине Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче каласа пачӗҫ. Акци ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен пырӗ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май вӑрҫӑ ветеранӗсене пневмококк инфекцийӗнчен тӳлевсӗр прививка тӑваҫҫӗ. Ҫавна май республика бюджетӗнчен 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем кирек мӗнле поликлиникӑра та прививка тутарма пултараҫҫӗ. Вакцина витӗмӗ пысӑк. Сусӑрланас хӑрушлӑха чакараҫҫӗ, пурнӑҫа вӑрӑмлатаҫҫӗ, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех канашлура Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча больницин тӗп врачӗ Светлана Кожевникова калаҫрӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫемье вакцинаци центрӗ уҫӑлать. Унта ачасене те, аслисене те прививка тӑвӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетекен мелсем хӑйсен усӑлӑхне пурнӑҫра тахҫанах кӑтартса панӑ ӗнтӗ. Анчах темшӗн юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ ачисене прививка тутармасӑр вӗсен пурнӑҫ тата сыхлав прависене пӑсаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашнин хӑйӗн яваплӑхне туймалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.